Ek din duwá maiyafua baácca Solomonor hañsé aiccé. Tará dunízon ekkán górot tákito, ar tará dunízonottú fuain accíl. Ek din raitta eggúa maiyafuar fua mori giílgoi. Tarfore híbaye ar eggúa maiyafuar zinda fuawáre sur gorí loi híbar mora fuawáre yá gor dhákottu neçai diyé. Biínna óiye rár hé maye fuawá deikké. Ar híbaye zani faijjé dé hé mora fuawá híbar fua noó, bólke ubár. Tarfore tará dunízone barabari diyé. Tará dunízone hoódde, "Ibá añár fua." Tarfore tará dunízon baácca Solomonor hañsé bisar saibólla giyé. Baácca Solomone tará hoódde híin bála gorí fúinne. Tarfore yágguaye hoódde, "Añálla ekkán toluwar anó. Ar fuawáre dui bák gorí tará dunízonoré attán attán do." Tará duní maar bútottu ekzone razi óiye. Montor ar ekzone guzori hoódde, "Noó, fuawáre mari nofélaiyó, mehérbani gorí fuawáre híbare di félo." Híin beggún fúni baácca Solomone sóiyigán zani faijjé. Yágguaye hoódde, "Fuawáre e maiyafuaré di félo. Fua ibár sóiyi maa óilde ibá." Manúic beggún baácca Solomonor giyan dekí tará ammúk óigilgói. Tará hé din lóta zani faijjé dé Allaye baácca Solomonoré bicí giyan diyé. Ar baácca Solomonor babute duniyair agagura fóli gílgói. Cúkuriya.